mi hoffwn ni awgrymu wrth yr ysgrifennydd Cabinet y bydda buddsoddi mewn datblygu addysg feddygol israddedig cynhwysfawr yn y gogledd. Hynny ydy yn cynnwys myfyrwyr blwyddyn gyntaf a reit drwy astudiaethau yn enghraifft wych o weithredu egwyddorion buddsoddi i arbed. Da ni'n gwybod bod Bwrdd Iechyd Betsy Cadwaladr wedi gwario 80 miliwn o bunna ar locums yn y 2 blynedd diwetha, a rhywsyd mae'n rhaid torri y cylch dieflig yma. Ac mi fydda buddsoddi, dwi'n meddwl, mewn hyfforddi meddygon yn lleol yn gyfraniad mawr at hynny, a nid ysgol feddygol lawn annibynnol da ni'n gofyn amdano fo gyda llaw, efallai y daw hynny maes o law. Ond tra bod na bob matha o resyma dros fod angen y datblygiad yma, bod y Llywodraeth ddim fel tan yn gweld hynny hyd yn hyn, i'r ysgrifennydd cyllid yn benodol, dwi'n apelio am iddo fo gydnabod a gweld hyn fel enghraifft o fuddsoddiad synhwyrol Rhwan mwyn creu buddiannau hir dymor. Wel, diolch cos dwi'n clywed ar achos mae'r aelod a wneud, yn dwi'n cydnabod be mae'n ddweud am sut mae'r arian yn cael ei wario yn y gogledd ar hyn o bryd, a bydd e'n awyddus i gwybod, dwi'n siŵr, oedden nhw wedi cael cyfarfod bore yma gyda'r ysgrifennydd a gyda cyfrifoldebau am iechyd i trafod datblygiadau yn y gogledd.